Mae'r gwasgaredd cwmni'n eitha eang mewn ffordd. Ni'n gyhoeddwr rhaglen i'r cyfrllyfrau, ni'n gyhoeddi tua 70 o lyfrau flwyddyn. Ni hefyd yn gwmni cyfieithu a is-deitlo, cwmni sy'n creu adnoddau yn Gymraeg a Saesneg yn ddigidol. Popeth ar bapur a mewn brint sy'n effeithio bywydau bob dydd pobl draws Cymru mewn ffordd. Mae dydd yn dibynnu ar beth sy'n digwydd. Yn aml iawn, dwi'n mynd trwy amserlen nes brec i wneud siŵr pa fath o raglenni sydd angen i ni seitlo, ond hefyd dwi hefyd yn gweithio gyda clientiaid i wneud gwaith gyfieithu fyd. Yn waith o ddydd i ddydd, mae'n amrywiol iawn, ond dyn ni'n rheoli prosiectau addysgiadol i gwmnïau gwahanol, rhai addysgiadol yn bennaf dyn ni'n creu. Felly mae pob diwrnod yn wahanol o gwaith admin neu ambell i ddiwrnod ar byddwn ni mas yn saethu gyda, ambell i fideo sy'n angen creu, felly mae pob dydd yn hollol wahanol. Mae'r cwmni wedi tyfu'n eitha helaeth dros y cyfnod diwethaf yma, ac ni'n angerddol am greu cyfleoedd i bobl ifanc o fewn y diwydiant ac o fewn cefn gwlad yng Nghymru hefyd. A mae cwmni fel ni yn gallu creu cyfleoedd amrywiol tu hwnt o creadigol o ran ysgrifennu, golygu, cynhyrchu, is-deitlo, popeth sy'n wneud â cynnwys. Felly, ni'n gobeithio bod ni'n gwneud cyfraniad i'r cymunedau ni'n byw ynddo. Dwi'n credu bod angen bod yn berson godrefnus ar gyfer y swydd. Mae yna amryw o brosiectau gwahanol ar y gweill gyda ni, felly mae'n holl bwysig bod yn ofnadwy o drefnus i cadw ar ben y gwaith i gyd. Mae lot o sgiliau cyfathrebu mewn i'r gwaith i wneud siŵr bod y gwaith is-deitlo yn cael ei wneud ar amser, a hefyd dwi'n gweithio defnyddio sgiliau technoleg i wneud siŵr bod y gwaith yn cael ei gyflawni ar amser. Yn bersonol, pam dwi'n edrych ar gyflogi bobl, dwi'n edrych ar un cymwyster yn arbennig, sef hunan ymwybyddiaeth, achos dwi'n meddwl os bod bobl gyda hunan ymwybyddiaeth uchel, maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n dda arno, maen nhw'n gwybod beth maen nhw ddim yn dda arno, a mae gyda nhw'r hyder wedyn i gofyn am help ac i greu timoedd at ei gilydd sy'n gallu gyflawni'r dasg dan sylw. Felly ni yn chwilio am bobl sydd gyda'r ymdeimlad cartrefol na fel unigolion hefyd, sy'n creu ymdeimlad cynnes a cysurus tu fewn y cwmni yn ogystal. Felly, mi fues i'n byw yn Gaerdydd am gyfnod pan bues i'n y brifysgol, a wedyn nes i symud nôl yn gyntaf oll i gwblhau yn thesis yn cwrs meistr i, ond yn y cyfnod ni wedyn nes i benni lan cael swydd yn yr ardal, a mae wedi bod yn hyfryd gallu ailgysylltu gyda'r ardal, wedi bod bant am gyfnod a ail-wneud gyda'r gymuned yn ehangach wedi cyrraedd nôl wedyn, nid yn unig symud nôl am swydd. Fi'n credu yn amlwg mae yna fanteision amlwg o ran yr awyrgylch iachus sydd i gael, y gymdeithas gynnes sydd i gael, ac ar diwedd y dydd mae'n rhoi dewisiadau i bobl ifanc. Mae yna yn amlwg pobl wedi bod yn symud sydd at y dinasoedd ac i ffwrdd o'r cymunedau yma, a'r bwriad drwy cyfleoedd i'w cadw bobl ac tynnu bobl yn ôl i'r ardaloedd lleol hefyd. Ac wrth gwrs, i wneud hynny, mae rhaid i ti cael swyddi, a swyddi sy'n cynnal teuluoedd ac yn talu cyflogau sydd yn deg. Mae gwmni eitha agos, sy'n meddwl bod ni'n gyd yn gweithio'n agosach, a dwi'n teimlo wedyn bod ni'n lle siarad yn rhwydd gyda'n gilydd. Fi'n credu o ran cwmni Atebol beth yn cynnig i amrywiaeth yn y gwaith hefyd, a beth ti'n gweld o ran y sector cyflogaeth yn gyffredinol nawr yw bobl yn dueddol o beidio aros mewn swyddi am gyfnod mor hir a falle y salwm. Felly mae cynnig cyfleoedd amrywiol o fewn cwmni yn galluogi gobeithio i gadw bobl o fewn ein cwmni ni ac o fewn y sector ac o fewn yr ardal leol am gyfnod hirach. Mae Atebol yn gwmni wych i weithio i. Mae nhw'n hymddenol iawn, mae pobl yn wych i weithio gyda. Mae bobl neis iawn. Ie, dyna mantais o gweithio i'r cwmni Atebol. Mae yna ffordd o ddatblygu sgiliau a datblygu dy hunan yn yrfaol wedyn, felly mae hwnna'n fantais enfawr o weithio i'r cwmni hefyd. Beth ni jyst yn mynd amdani, mae pob un mor crosawgar, mae mor rwydd mewn â sgiliau bob dydd, fel cyfathrebu, defnyddio sgiliau technoleg, so beth ni jyst yn mynd amdani. Y cyngor gorau byddwn ni'n rhoi i rhywun sydd yn dechrau mewn gyrfa yw gyntaf oll i ddyfal barhau. Mae'n gallu cymryd amser i gael y swydd cyntaf yna, ond unwaith chi wedi cael eich trod chi drws depen y drws yna,
credwch chi fi, mae pethau'n dod cryn dipyn yn haws wedyn, ond dyfal barhad na, a cafwch ffydd yn y sgiliau sydd gyda chi yn y pen draw, chi mod deith y swydd cywir i chi wedyn. Mae pobl yn prynu o bobl y gyntaf a mae'r personoliaeth yr un mor bwysig a'r cymwysterau. Pam ti dod i gyfnod cyfweliad y blaen, ti di tico'r bocs o ran y cymwysterau. Rili wedyn mae amdan deall y person, sut maen nhw'n meddwl, sut maen nhw'n gweithio, ydyn nhw'n aelod o'r tîm a'i rhynweddau personol nhw mewn ffordd. Dwi'n siarad, wel, cyfarfod bob dydd yn Gymraeg, so mae'n bwysig iawn i ni gallu siarad a hyn o, wel, mae'r gwaith cyfieithu yn bwysig iawn. A hefyd ni'n cyhoeddi yn y Gymraeg, mae'r iaith Gymraeg mor bwysig i'r cwmni yma. Felly, yn bennaf, dyn ni'n gweithio drwy gyfrwng y Gymraeg yma gyda'r cwmni. Bod yr adnoddau dyn ni'n creu yn y pen draw yn ddwyieithog yn y Gymraeg, dyn ni'n gweithio yn bennaf wedyn o fewn y cwmni. Wel, mae'r Gymraeg yn angenreidiol. Mae pob aelod y staff sydd gyda ni fewn y cwmni yn siarad Cymraeg yn rhugl a Saesneg yn amlwg. Mae clientiad ni'n gallu ddewis siarad yn Gymraeg. Ni'n gweithio gyda clientiad sydd ddim yn Gymraeg yn ogystal. Ond gath y cwmni sefydlu gyda'r bwriad o greu cyfleoedd mwyn bobl sydd yn gallu siarad Cymraeg i gadw gweithio mewn cefn Gwlad Cymru ac yn y blaen. Felly i ni mae fe'n hanfodol.